Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5, ka nehˉ 14, 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhꞈ mawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuhˇ kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ baˬ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ htaꞈ taˇ beh faˉ. Chaw teˇ g'aˇ ca guiˇ taˉ leh, yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve, mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ hpaˇ oˬ ve pa taw naˆ hoꞈ jaˇ. Daꞈ miˇ yawˇ maˇ ka laꞈ sheh hk'aw lo, phone yawˇ maˇ g'awˇ aꞈ ve pa taw mehˆ maˇ mawˬ. Naˍ beuˬ hk'oˆ mvuhˇ neˇ shaˍ ve mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ tawˍ, mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw meuˆ leh mvuhˇ tawˍ leh mvuhˇ htehˆ leh mvuhˇ tiˉ peuˬ ba leh mvuhˇ yeˬ laˬ ngawˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˉ hk'aw lo maˇ gaˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ tawˍ ve geh teˇ geh mvuhˇ tiˉ peuˬ ba kaꞈ te laˇ pa taw, yawˇ k'oꞈ e chehˇ ve yaꞈ k'aw chi kehˬ kaꞈ te ba teˇ g'aˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ba te laˇ k'o, yawˇ hk'a leh nyi tiˍ leh, oˇ teꞈ chiˉ yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a suhˍ, yawˇ teˇ pawˆ teˇ haˆ k'awꞈ g'euˆ k'ai ve, teˇ pawˆ k'awꞈ ba laˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'euˆ k'ai ve te leh, laꞈ sheh hk'aw lo aˬ miˍ maˇ kaꞈ kaꞈ mvuhˇ tiˉ peuˬ ba ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, chi maw maw ba ve maˇ k'oˆ, teˇ peu-eˬ ba ve maˇ k'oˆ, ba kaꞈ te laˇ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ tcuh ve, yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve hti, shaˍ tiꞈ taˍ k'o ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ maˇ g'a. Kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhꞈ mawˬ taˍ ve chaw maˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te. Nawˬ hui awˬ g'euˆ hk'a leh ba piˇ-oˆ. Nawˬ hui awˬ g'euˆ ba piˇ ve htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ, hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ chi ve maˇ ba tuˬ awˬ pon faˉ laˇ ve, beh faˉ laˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ g'euˆ maˇ tawˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ awˬ ba ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ faˉ ve k'o hk'aˬ hk'e te mawˬ-oˬ. Awˬ g'euˆ awˬ ba ve hk'a te beh hoˆ a k'o hk'aˬ hk'e te mawˬ-oˬ. Awˬ g'euˆ ba ve hk'e le teꞈ chiˉ maˇ htaw maˇ k'aˉ leh ba ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, beh faˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo lawˇ peu teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhꞈ mawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te k'oˆ ve. Kawˆ faiˇ awˬ toˉ tehˬ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhꞈ mawˬ ve, oˇ maˇ te. Kawˆ faiˇ awˬ g'euˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Oˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi pa taw kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhꞈ mawˬ taˍ ve hk'awꞈ lawˇ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ le. Hk'awꞈ lawˇ k'oˆ ve chaw tsuhˇ ve kawˍ ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Vuiˬ htaˇ maˇ k'oˆ, hawˇ htaˇ maˇ k'oˆ, tsuhˇ ve kawˍ ve htaꞈ yehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui tsuhˇ ve kawˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ cawehˬ tsuhˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ cuˬ shiˍ maˇ g'a hk'awˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kiˉ lo tsuhˇ ve teˇ hpaˍ awˬ kiˉ lo maˇ g'a hk'awˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kiˍ awˬ kiˍ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kiˍ maˇ g'a hk'awˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ a ve awˬ teˇ cawehˬ maˇ heˆ k'o teˇ kiˉ lo teˇ kiˍ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve mawˇ maˇ biˇ k'o, chi lehˬ ngaˬ hui hk'awˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ caˉ daꞈ le k'o, a shaꞈ hu ve, hpu shi ca ve, vuiˬ ve hawˇ ve kanˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve lawˬ. Chi pa taw vuiˬ ve hawˇ ve kanˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ htaꞈ beh faˉ ve taˇ te piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui vuiˬ ve hawˇ ve kanˬ ve, nawˬ hui paw sha ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ taˇ beh hoˆ tcuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui vuiˬ ve hawˇ ve kanˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˬ shiˍ caˬ hk'a vuiˬ caˬ hk'a vuiˬ caˇ ve yoˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui hpu hk'a biˇ piˇ ve hk'e le hk'a biˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ cawehˬ k'o teˇ cawehˬ, teˇ kiˉ lo k'o k'o teˇ kiˉ lo, teˇ kiˍ k'o teˇ kiˍ, awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ ve hk'e le awˬ hkanˉ kaꞈ hk'a biˇ, naˍ naˆ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hpu shi chi ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ shu maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, ngaˬ hui hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Nawˬ teˇ nyi kanˉ te ve hk'aˬ ma piˇ laˇ tuˬ le. Lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ nyi kanˉ te ve nyiˇ ha, nyiˇ ha nyiˇ lawehˬ k'oˆ loˬ naˉ, maˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ nyi kanˉ te ve teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ k'oˆ loˬ. Miˬ tcuhˉ hpaw lo kanˉ te k'o teˇ nyi ve teˇ ha, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o kanˉ te ve teˇ nyi teˇ ha, teˇ ha ngaˇ chi nyiˇ ha k'oˆ loˬ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ shawˍ, hiˉ naˍ riˍ shawˍ laˇ k'o, hiˉ naˍ riˍ hk'a biˇ, hiˉ naˍ riˍ ta ta ngaˬ hui te htaˇ, hiˉ naˍ riˍ ve g'aˇ hpfuhˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ keunˍ ve. G'aˇ hpfuhˇ teˇ nyi ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui yuˬ a ve yaꞈ hk'aˇ awˬ naˍ riˍ awˬ naˍ riˍ kaꞈ biˇ a ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ ba leh jo leh maˇ biˇ k'o, chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'euˆ htaꞈ beh faˉ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw heˍ ve faˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ laˇ piˇ. Hpu shi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ taˇ hoˆ piˇ. Ngaˬ hui tsuhˇ ve kawˍ ve mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve pa taw ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, oˇ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo awˉ k'aˍ nuˇ naˍ beuˬ gaˬ suh laˇ k'o, venˇ hk'aw lo haˉ tawˆ pehˇ shaˍ, tcuh piˇ k'awehꞈ shaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ suhˉ kuˇ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ, naˍ beuˬ gaˬ ve ceˇ teˇ hpaˍ, taˇ vuiˬ caˇ maˇ heˆ taˇ ca hawˇ caˇ. Ceˇ naˍ beuˬ gaˬ ve hawˇ caˇ leh nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chi hk'e le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ g'euˆ htaꞈ beh faˉ ve ceˇ. Awˬ g'euˆ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh ve ceˇ. Chi hk'e maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh taˍ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, kuiˬ hawˉ lo teh taˍ tuˬ laˇ. Kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Kawˆ faiˇ tuˉ leh kuiˬ hawˉ teh ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa yehˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le, hteˇ maˇ k'oˆ gaˇ ve pa taw. Kuiˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ hpehꞈ ve le. Kuiˬ k'oˆ ve chaw chaw yaˇ zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma zuhꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, kuiˬ k'oˆ ve chaw chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'o, haˉ chaw haˉ paˆ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Haˉ chaw haˉ paˆ te leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ taˇ k'oꞈ e tcuh mehˆ k'o, taˇ teh faˉ k'oˆ ve naˉ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'o, nawˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'aˬ ma ba kaꞈ ba, nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ lehˬ kuiˬ hawˉ teh ve hk'e yoˬ, shu maˇ mawˬ tehꞈ mawˬ k'oˆ ve, shu mawˬ ve awˬ kuiˬ a ceh tiˉ mawˬ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ haˉ chaw haˉ paˆ te ve pa taw G'uiˬsha te yaꞈ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te g'a ve yaˇ kaꞈ g'a suh ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve tiˇ pehˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, yawˇ ve yaˇ pa taw yawˇ hpaw e ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma e teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ Aˍbaˆshaˍlonˍ taˇ vaˇ taˇ shi shu mawˬ kuiˬ lo zuhꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, haˉ chaw haˉ paˆ te ve pa taw hpehꞈ la g'a hkanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve, awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw zuhꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi pa taw, awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve pa taw, G'uiˬsha te yaꞈ ve le, G'uiˬsha ca lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ na. G'uiˬsha teˇ nyi pawˆ k'ai leh ca k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na le, awˬ miˇ ma geh g'a te la g'a k'ai la k'o, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ awˉ k'aꞈ naˍ hk'awˇ htawˇ sheh ve hk'e yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, Saˍsonˍ lonˉ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ g'a uiˍ le. Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ k'o Deˍliˇlaˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha kaꞈ shiˍ ve pa taw, Aˍdanˍ teˇ hpaˍ leh teˇ pawˆ Aˍdanˍ awˬ pon awˬ chawˇ chi to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ leh yawˇ a zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, Eˇvaꞈ k'awꞈ te leh Aˍdanˍ yuˬ ceh piˇ a ve teˇ geh chehˇ tcuh ve, chi ve awˬ G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ teˇ geh chehˇ ve awˬ k'u nyi hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ k'u nyi hpehꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yaꞈ taw. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo beh haˍ ve faˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Beh ve faˉ ve awˬ ceuˬ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ, heuˆ daꞈ ve chi ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw haˉ chaw haˉ paˆ chi cawˬ la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ yehˇ poˬ yehˇ leuˉ hpehꞈ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ use k'oˆ ve chaw yehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ vuˉ suhˍ lo A B abuse k'awꞈ te laˇ k'o, chaw maˇ heˆ heˆ k'o yehˇ ve, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh heuˆ leh teˇ geh chehˇ leh teˇ geh yehˇ daꞈ tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ miˇ ma geh ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ geh kaꞈ k'awꞈ chehˇ la ve, yaˇ miˇ ma lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hpawˇ geh k'awꞈ chehˇ la k'o, chaw haˉ chawˇ haˉ paˆ hpehꞈ la ve. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ behˬ faˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ htaꞈ behˬ faˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh, maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te sheˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'euˆ htaꞈ behˬ faˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 ka nehˉ 33, kawˆ feh tuˉ leh baˬ kuiˬ lo taˍ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ moˍ taˍ ve maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ moˍ ve awˬ k'o a taˇ oˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o kuiˬ hawˇ teh ve k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, baˬ kuiˬ lo teh ve, baˬ kuiˬ lo k'oˆ ve chaw shu maˇ mawˬ kuiˬ lo k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ, yawˇ maˇ shiˍ daꞈ kuiˬ, yawˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo te tawˆ la ve awˬ liˇ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yoˬ ceˇ oˇ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo shu maˇ shiˍ kuiˬ lo te ve lehˬ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo maˇ shiˍ kuiˬ lo maˇ heˆ heˆ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ aꞈ shiˍ daꞈ ve, nawˬ aꞈ meuˇ daꞈ ve, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le k'oˆ ve, oˇ ve lehˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw kawˆ fai tuˉ leh baˬ kuiˬ lo taˇ teh k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ le, hk'aw gaˬ kaꞈ awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve htawˇ, shu maˇ mawˬ hehˉ shu maˇ shiˍ hehˉ dawˇ leh, hk'aw ve laˇ, gaˆ ve laˇ, chi te oˇ te ve laˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ law k'oˆ ve lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui behˬ faˉ chehˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ baˬ kuiˬ lo teh taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ daꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, shu mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, nawˬ aꞈ shiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'o chehˇ a kaꞈ, mawˬ a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve a shu le, G'uiˬsha yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'aw gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw bon yehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ ca kaꞈ Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve k'o, Daˍviˆ hk'a shuˍ yoˬ naˉ, Daˍviˆ kaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ bon lawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ hk'e, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ oˇ hk'e te bon lawˬ ve. Htoꞈ ma pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve le. Hkawˇ hk'a Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bon lawˬ taˍ ve, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ k'o, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ ve pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve. Oˇ kaˬ lo bon yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ, bon yehˬ cawˬ kuiˬ hpawˇ lo mehˆ hpfuhˆ hpfuhˆ nyi a ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ kaꞈ, maˇ shiˍ ve chaw hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ hui, Daˍyeˍlaˆ hui, shaˉ hoꞈ htaꞈ toˉ taˇ ve caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ. Oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, shu te ve hk'e yawˇ hui maˇ te le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ ceh tiˉ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu aꞈ kehˉ teˇ chi pun ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ. Shu shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ ceh tiˉ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Oˇ hk'e maˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ htaˇ ceh ngaˬ hui bon lawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ kuiˬ awˬ k'o ngaˬ hui bon maˇ lawˬ k'o, oˇ nawˬ lehˬ kawˆ fai tuˉ leh baˬ kuiˬ lo taˍ ve hk'e le hpehꞈ-o ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw peuˬ hk'o cawˬ ve aꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Kawˆ fai tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh kaꞈ maˇ te. Kawˆ fai tuˉ leh kuˬ hawˉ teh ve kaꞈ chaw maˇ te. Kawˆ fai tuˉ leh baˬ kuiˬ lo teh ve kaꞈ maˇ te. Kawˆ fai tuˉ leh mvuh kuiˬ lo taˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, shu mawˬ leh hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw, hpu shi ca ve kanˉ pa taw, a shaꞈ hu ve kanˉ pa taw, nawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ taˇ hoꞈ e tcuh, taˇ beh faˉ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te leh nawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ taˇ beh faˉ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ caˇ ve dawˬ ve leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ te leh, nawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ taˇ beh faˉ. Shu hk'a peu-eˬ mawˬ tuˬ awˬ pon mvuh kuiˬ lo taˍ ve hk'e le a shu kaꞈ nawˬ htaꞈ mawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hpu shi ca ve, nawˬ hpu shi cawˬ ve, nawˬ kanˉ te ve, nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, nawˬ chehˇ ve cawˬ ve, nawˬ caˇ ve dawˬ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ lehˬ ba jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ-a. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui hk'aw lo ba chehˇ ve chi htaꞈ taˇ beh faˉ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Beh faˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo taˍ leh awˬ g'euˆ hk'a lehꞈ ba piˇ-a. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ shawˍ teh taˍ laˇ ve lehˬ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ ve chaw htaꞈ mawˬ la tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw caˇ ve dawˬ ve k'ai ve laˬ ve te chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ. Hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mawˬ ve hk'e, kuˬ hawˉ teh ve hk'e, baˬ kuiˬ lo teh ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ ve, taˇ pyawˬ cawˬ maˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw maˇ shiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ti mi to awˬ hk'aw lo haw paˍ lonˉ teˇ hkeh k'ai ve beh faˉ maˇ g'a leh g'euˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon beh faˉ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ taˍ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, Awˬ, nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ shu mawˬ htaˇ shiˍ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, g'a gu g'a hehˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ htaˇ hk'a leh te peuˬ te piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, ngaˬ hui ve ciˇ tuˬ ve yehˇ hkui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Jeˬ cha taˍ ve teˇ hpaˍ shu htaꞈ shaiˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ ba tawˆ te tawˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a leh gu g'a hehˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ awˬ pon g'a ca tuˬ ve caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a leh ca teh g'aꞈ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te puiˉ tuˬ, maˇ yaw na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yaw puiˉ tuˬ, maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a dawˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma te ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ leh yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, mawˇ hpfuhˇ hawˉ chehˇ k'ai chehˇ, ngaˬ yaꞈ k'aw awˬ g'euˆ baˬ chehˇ, yawˇ ve bon ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ, ngaˬ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ tawˆ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ hpu tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ hpu tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpu yoˬ. Hk'aˬ ma dawˇ sha ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le, le nyi le, le yawˇ geh k'ai chehˇ, k'ai chehˇ, ngaˬ yaꞈ k'aw awˬ g'euˆ baˬ chehˇ, baˬ chehˇ, yawˇ ve bon ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ, ngaˬ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, sha jaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ tawˆ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ hpu